chenglok, Kra pen chenglok, Hemphu Mukrang pen chenglok, labangso amei alongsi kedam along kachetong rat sar, kurusar pen chenglok, don mekar, sar mekar, anpar sitame neli pen bang rapet KKCA kurusar atum pen chenglok, dun kongchunbang sar Semsing Kiling pen chenglok, kadokave sitame neli lamthe thanthe aphrang aphrang kadokave sitame neli manam akardom pajirlo, kardom. Mepiklo, pen ilitum lapuson amei sitame non neli arta pen chelang damlo pulote neli mena aphanta pirthe along kevang vang nak melo pu ansi neli ta chematha dunlo, lason apor along chetong along chin. Neli pen aphrang jong bang ko-an le bangso pirthe Karbi pirthe pangdam sitame nangdolo, seta lapuson ka methang aron barim aphan, methang Hongari adhorom aphan chelana nanglo thurput pen kaprochar dam bang bang ason awareness kepipon mate missionary kedam arong arong akhei akhei along kedam lapuson ke theklongle pinlang mate arjulongle pinlang. Sitame non pini ke Hemphu Mukrang nangsenglo, laso aphi Karbi Honghari amei nangsenglo, laso aphi KKCA sitame nangsengdunlo, laso aphi non abangke Waisong Sarongthong pusitame dolo, Rasingja asong pusitame dolo. Lahai asong kacheseng rong asar amei pen punon, mate Karbi Anglong rong asar pen punon seta nonke ato Longtin amei, Longtin athai sitame methang atirim asar peram asar, methang a-Karbi Arnam, methang Karbak Arnam aphan men mun cheparno pon bom bang jiur nonke chethek pon long. Lasi pini kurusar atum penang ladak bang 35 akurusar atum dak hor kangton pu a-sita damlo, Arnam pharo ahuang kachohang mangmun langno aphanta dolo, mate Hemphu kangtang aphanta dolo, mate Hemphu abut aphanta dolo. Lasi ladak neli sitame penang an abangphu asi kedam nangarjudun longlo. Si itum ahoklo, ye laso kebipon kamathapon abangke Ethak Songsar Recho, Hemphu Mukrang lapen Thang Chiri Arnam, Diphu Inglongkiri sitame Waisong Sarongthong aphan ongdung ahirjume alanglitum along piji pu neli ningthelo. Te lason kamathapon pen ajoksi nanglitum lapuson amei bilonglo. Nelitum KKCA kurusar aphan bang 300 sose kurusar aphan than ape, genji kelok, boho ke-er seta nelitum pipon bomlo, seta laso si kedam abang nelitum thikpon thekthedet. Nelitum si klempon ni pulo seta nelitum laso abidi abang longpon thekthedet. Armu kepangrum along along amei keseng dopiklo tema sitame nelitum labang mathapon thekthedetlo, seta nangtum kamathapon apor abang nangtum aphan nelitum KKCA ahin pen ning aklong pen nangtum aphan choro kanglo. Lapen aphrang kevang kelong sitame nangtum along ansose nelitum KKCA pen sitame laso performance mate labangso kachepate along kaike sitame nelitum amonit sitame kurusar atum sitame nelitum ta nangtum kethan kapare ateng pen nelitum ta chethan chimung ponpo. Pen dak do-an akurusar atum ta ethe kachiningri abang lahelo, akrong kethom si kitap atap lapen akrong kethom, la hini aphan chinipon pensi kachepate along kaike ta kengkam chijor nangji. Athema nangtum aphan dak si nangpatam akrong kethom saide kom pen neli lang ateng pen. Hor kangton sik-etlo nangtum. Arjang nangji punon, luchi nangji punon, hing nangji punon, methek nangji, milur nangji punon, hijung nangji punon, bolo bosar nangji punon, ari aput punon, seta kadokave sik-et aphi si do-an bar pi aphrang nangtum la Arnam aphan kehang cheng kachukur kachukaram laso apar aphan si nangtum puponlo tangte ansose labangso ase ketam abang ke jume thupo te orme. Se ketam amen, hor kangton along si luchi amen purong, hor kangton along si ha Thang Chiri Arnam pharo murti murjong amen en thurong kote lake hor kangton kalidetpo. Lasi neli chinidam, sitame neli duet thekpet kali. Lasi nelitum KKCA pen bong chinanam kipu pon along sitame pirthe adang along arpan sokep, arpan sokep pirthe kangduk. Itum si ke, itum akhei along si ke chipuchot. Bang along ke hokjuk live. Kuli juk ta ho, Hoito juk ta ho, Dwapar juk ta ho, lason juk bi seta itum along ke juk pho dokok. Ilitum helo pirthe kangduk chenglo putangte Arnam bong chinanam kipu along punon, si ketam along punon, la nihang nijang nilem tu, mi tu mi thlang thaman honta bong kibo guru, thek de de na pon so pu poi pejikok, labang kali